ia ia te o tō mala wala mo ia mo le fia mo le tō tamātua ai mo le tātou ia le whakis. O le tātou ia tu le tua i pese o sā uia e la whi pese e suku.
scripture reading today comes from the Old Testament, the book of Joshua, chapter 24, verse 14.